Tere, head kuulajad! Algab 44. Vilja podcast. Tere, Indrek! Tere, Timo, ja tere, kuulajad! Käes on 23. september ja kell on 10.30 hommikul. Ja täna saalet siis Indrek alustaks sellega, et võtta mina eelmine kord ütlesin, pigem mina usun seda rapsi 600 ja see nüüd käis kenasti ära, aga Indrek, kus see 275-300 on isu hind siis? See on fiks hinnas. Ehk siis, okay. Ja meil on, mis on toimunud, on tegelikult on preemiad on läinud nii kõvasti ülesse, et kui sa võtad nagu nisu hinna, siis nisu hind ongi läinud kõrgemaks kõvasti, aga Matif ei ole järgi tulnud nisu hinnale. Aga noh, ütleme, et ei juhtunud kumbagi, et vaata, sina vist arvasid eelmine saade, et Matif võiks kukkuda alla ja et ei juhtunud ei kukkumistega, juhtunud ega Matifi peal ka tõusu. Ja aga noh, küll on siis toimunud nisu hinna tõus läbi preemiates ja üle Matifi. Ja seal nagu toimub nagu siukene järgjärgult siukene sihikindel üles suunas liikumine. Viimased päevad on tõesti siin nii-öelda üles liikunud, et kui ma vaatame seda Matifit, siis jah, ta nüüd eilne sulgne 2,49,50, mis on kõrge tase. Ja mis on muidugi hästi huvitav, on see spread järgmise positsiooniga. Et mis nisu peal on juba ka ikkagi kirib siia vaata, et vasti 5 euro peal, mis on ikkagi, ma ütleks, ebatavatult suur. Noh, rapsi puhul on see juba täitsa kosmos, aga see... Mulle tundub, et see on, noh, see on, Matif on natukene moonutab seda viljapilti praegu, sest tegelikult kui sa võtad nii-öelda nisu hinna, et kui, noh, reaalselt, mille, mis hinnaga ma saan osta toidu nisu septembris ja novembris ja veebruaris, siis sa ei näe seda 5 eurot mitte kuskil, et see on nagu, see on preemiatega nagu korrigeeritud, et see on lihtsalt nagu selline Matifi tehniline, ma oskagi öelda, inverse on see ingliskeelne sõna, aga noh, ma arvan, et vaatame, kuidas see nagu edasi kerib, et siin on jah, meil on need elementid, mis seda Matifid mõjutavad, need on lihtsalt sel aastal sellised, mida pole varem olnud, et Prantsusmaal on väga eriskummaline kvaliteedi pilt ja nii edasi, et Inglismaa enam ei ole Euroopa Liidus. Ma arvan, et siin on just need elemente on nagu päris palju ja Vene põllumehe käitumine on endiselt selline väga ootamatu, et või raskesti prognoositav. Eks see inverse seda nagu näitab, et lähipositsioonis on see nii-öelda nõudlus väga, väga suur. Et ja noh, nii ta on olnud terve selle hooaja eriti rapsil. Noh, nüüd ka natuke nisul, et mida kõrgemale hinnatasemele me läheme, seda suurem see inverse tavaliselt on. Ma tegelikult ei üldista või ei laiendaks seda nisule, sest et, no, nisu puhul ma usalt ei näe nõudlust. Meil on, kui me võtame nagu nisu maailma turu või Läänemere turu, siis me näeme, et meil september, oktober, november on pigem ainult müüjad ja ei ole ostjaid. Ja ongi natuke raske on võibolla siin endal ka aru saada, et mis seda Matifit nii pidi nagu ajab, aga noh. Ütleme, et nisu on meil võibolla reaalne füüsiline nisu on täna, ma ütleks peaaegu, et mitte peaaegu, vaid ongi hooaja kõige kallimal tasemel. Et kui sa võtad foobi hinna nisul, siis sealt me oleme kõige kõrgemal, kus me oleme sel hooajal olnud. Ja no, ma endiselt arvan, et meil on ruumi minna edasi ja sinna ülesse poole. Et lihtsalt noh, küsimus on, kas see toimub läbi preemia või läbi Matifi. Jah, seda küll, et ega see Matif see nii-öelda Prantsuse nisu on ja see Prantsusma meist võibolla natuke kaugel on, et kõik see, mis need, seal on väga suured ühistud ja kõik, kes saavad sinna tarnida, sinna rajani, kes ei saa ja see pool, et aga noh, tase üldiselt on nii-öelda kõrge ja täna nagu, kui mina olen kogu aeg rääkinud seda, et kaua siis see maailm suudab neid nii-öelda kõrged hindasid nagu maksta, siis noh, siia maani tegelikult nii-öelda makstakse, et jah, need protsessid ei ole väga kiiret selles äris, aga need muutused, aga täna ikkagi, olge maus, et me oleme sellel väga kõrgel tasemel olnud ikkagi väga, väga pikka aega. Ja võtta noh, Timo, ettenägelikud inimesed, nagu me sinuga oleme,
me ju rääkisime tegelikult aasta aega tagasi, et Matif on ennast nisu hinnast lahti sidunud ja Prantsusma nisu käitub nii nagu tahab ja see on nagu meie nisuga vähe pistmist. Et noh, tegelikult mina ütleks, et see on nagu täiesti kehtiv täna ja ta on võibolla isegi vaata, et veel rohkem ennast lahti sidunud nisust kui eelmisel aastal, sest et nisu preemia kõikumine Matifi suhtes on ikkagi ajalooliselt kõrge praegu. On, et see volatiilsus, mis on nii-öelda seal Matifi peal ja volatiilsus, mis on nii-öelda preemiates, see on ikka tegelikult suhteliselt müstika. Et sellist asja ei ole varem olnud. Et ja mõtlen kogu see nii-öelda riskijuhtimine selle koha pealt on päris huvitav. Aga keskmisena see taase on nagu kõrge ja noh, olgem ausad indrektitega seda, et me nüüd nagu pikalt siuksel tasemel oleme nüüd selles saagis, noh, seda ei näinud me nagu keegi ette. Ja noh, neid kaartega ei olnud, et ega see põud, kui ta tuli, siis ta tuli ja oma tööda nii-öelda tegi, aga noh, ütleme nii, et kevadel veel sellist asja ennustada ei olnud nagu mitte ühegi kohvi paksu pealt. Kevadel küll mitte. Noh, ütleme augustis ma vist rääkisin saadetes ka, et ma arvaks, et me püsime ja noh, ma siiamaani arvan, et me siit alla ei ole põhjust minna. Aga korra veel Matifi juurde tagasi, et noh, ma arvan, et me oleme väga lähedal sellele kohale, kus Matif on kõlbmatu tööriist nisu hinna riskijuhtimiseks. Et me praegu kõik veel kasutavad seda ja aga vaata kogu riskijuhtimine nii põllumehel kui kauplejal on baseerub Matifil. Ja kui preemia läheb üles Matifi suhtes, siis on kõigil naeru nagu peas, kõigil, kes nisu müüvad. Ja see ongi meil praegu toimumas. Aga kui meil tekib nüüd selline probleem, kus preemia läheb Matifi suhtes 20 eurot alla, võt siis ma arvan, on meil nagu vastupidine see nagu peas. Et noh, ma arvan, et ta kõikumised on läinud liiga suureks. On, et kui sa oled jah, et toidunisuga pead müüma, preemia läheb järjest paremaks, on rõõmus nagu ühel pool, teiselt poolt pead müüma söödanisu, kus preemia läheb järjest kehvemaks, siis on seal on ikka täitsa viltuse nagu, et noh, vaata, ega ta on sükka nagu ühel, see nii-öelda hinna preemia siis üle Matifi toidunisul ja söödanisul alla Matifi, noh, see on päris suur. Just. Okei, aga võibolla võtame korra veel ka koristuse, et ja siis saame minna liikuda koristuse pealt vaikselt juba nii-öelda ilma peale, et mis edasi saab, et noh, koristus on Baltikum on lõpetatud ja mis tegelikult ma ei teagi, kas ma mäletan, et isegi Baltikum on juba tükka aega tagasi lõpetatud, aga isegi 23. septembri kohta noh, ei ole tegelikult normaalne, et Eestis võiks ju veel suvi vilja korjata. Aga Venemaal on tänase seisuga koristatud 72,9 miljonit tonni vilja nisu. Ja noh, nüüd tundub, et nüüd hakkavad prognoosid muutuma nagu täpsemaks, et tundub, et me jääme kusagile 74 poole peale. Kus juures asja juures on fantastiline see, et Venemaa põllumajandusministeerium ametlikult prognoosib ikka 81 miljonit tonni ja saaki, mida noh, ma ei tea, seal kuskil seal taga Siberis Jumeeni oblastis peab tulema tõenäoliselt siis mingi tohutu purakas, et see täist oleks, aga et seda on see nagu kõigile selge, et seda ei juhtu ja siin oli üks viljakonverents eelmine nädal Venemaal, kus Venemaa abipõllumajandusminister esines lava peal ja tegi oma, näitas oma prognoosi 81 miljonit tonni, aga hiljem keeldus küsimustele vastamast, et kui tal hakati selle kohta küsimusi küsima, et kuidas sa juukse fantastilise numbri said. Et seal on küll nüüd, ja no teine asi, mida me näeme, on see, et Lõuna Venema ekspordib seda, noh, nagu ta sesoonselt tänasel ajal ikka teeb, sest seal on teatud nisu, mis peab välja minema. Aga kui me võibolla kõige parem indikaator Venema vilja ekspordi dünaamikale ongi siis Kesk-Venema, kes tegelikult peaks eksportima läbi Baltikumi ja Soome sadamate. Ja seda kaubavoogu me ei näe ja me ei näe seda ka tulemas. Sellest isegi keegi ei räägi, keegi ei küsi terminalides ruumi. Et see nagu tundub, et kas seal põllumees hoiab tagasi või see ekspordimaks heidutab, et ma arvaks küll, et kui see Lõuna-Venema on nii-öelda oma ekspordikonveieri ära kedranud, mis nad tegema peavad, et siis meid võib oodata ees Venemalt selline
pakkumiste puudus ja noh, see oleks kindlasti praeguses olukorras nagu väga tugev tõuge vilja hinnale. Mina nagu vaata seda, Indrek, nagu väga ei usu, et me nüüd nagu jõuame sinna, et meil nagu noh, ei olegi nii-öelda pakkumisi. Nagu sa just enne mõtlesid, terve Läänemeri müüjad ühtigi ostjate ei ole hetkel. Ja nende sellelt hinnad asemelt, et ega lõppostja, kes siin nii-öelda ikkagi füüsilist kaupa ostab ja seda lõppinda, et siis no, see, et me sinna jõuame, et meil nagu tekiks nagu nisuga defitsiit, no meie OE lõpuvarud on ikkagi 280-275 miljonit tonni, et see on ikkagi, ma arvan, nagu piisav ja see ei ole niimoodi, et me oleme selle 300 ümber seal nagu tiirelnud, nüüd on natuke 20 miljonit vähem, aga see on ikkagi 300 paarkend miljonit vähem, et see ei ole niimoodi, et me oleme harjunud 300 miljoni tonnise OE lõpuvaruga ja sealt pealt kukkusime järsku 150-200 peale, et noh, siukest põntsu ju olnud ei ole, et pigem on ta jah, ma olen nõus, et põllumehed hoiavad täna nii-öelda tagasi ja seda vilja ei anta nii palju nii-öelda välja, aga noh, see ei saa nagu lõpmatusi nii kesta, et ma ei näe, et me nagu siukses nagu suures nagu defitsiidi tingimuses oleks selle niisugune. No ma jah, ütleme vastab tõele vaata, et meil on täna see, kui me võtame sügisesse müüjad, siis on meil Läänemeres toidunisule müüjad ja ei ole ostjad. Aga seal on suur aga, sest et suur aga on see, et meil on tänase seisuga, ma ütleksin, et 75% kogu vilja ekspordist on müüdud. Et ja ütleme, üks kova kolmandik on juba laevatatud, et ta on tegelikult väga kiire tempoga on vili välja läinud ja meil on väga vähesed alles, et noh, seal on tõepoolest, me võime täna ütleme, et meil on 6 müüjat või 7 müüjat ja seal pole ühtegi ostjat, aga kui nüüd turg ostjad tekivad ja ostavad seal kogus ära, siis seal taga ei ole mingit sügavust ja noh, ma arvaks ikkagi, et teda noh, vilja kogused ja noh, Venemaal me eelmine saade rääkisime ka sellest nii-öelda keskaasia kaubavoost, et sealt on oodata, et läheb nagu suur osa sellest Vene siiamaani prognoositavast ekspordist läheb hoopis Kasastani ja Kasastanist lõunasse, et nagu ma ütleks, et seda ei ole nii palju ja viljavarud on väga suur number, kui sa vaatad summa numbrit, aga jälle kui sa võtad, et kui palju nendest varudest on nii-öelda siht importivate riikide turvavarud, nagu Hiina, India ja Lähis-Ida ja Afrika, siis sellest see, mis jääb järgi müüjate poolele, mida on reaalselt võimalik osta, siis see number on palju väiksem. Et sellel kõikidel nendel müntidel on teine pool, aga noh, see ongi hea, et meil on siin saates jookene lõpuks ometi väikene intriig ka, kus on üks arvab, et natukene võiks ruumi olla kasvada ja teine näeb natukene nagu pessimistlikumat pilti, et äkki lõpuks tekib balans. Eks jah, ma arvan, aasta lõpus me oleme ikka targemad, et mis need hinnad siis tegid või teinud, aga täna nagu mulle natuke tundub, et see Matif ja see hinnatase, kus tahetakse müüa, et see kõik on natuke nii-öelda eest ära jooksnud, et me võtame kasvi näiteks rapsi, mis siin on juba Matif üle 600, siis mingi hetk, jah, see Matif siin on üles pool, noh, ta on tehniliselt, on ta veel üles pole trendis, et see trend ei ole kindlasti nagu läbi ja tehniliselt võttes, aga muidu oli nagu kogu aeg nagu selline pilt, et jah, et rapsi indeks ülesse, aga samal ajal õli läks väga palju ülesse, rapsi kook läks väga palju ülesse ja isegi selle pidevalt kasvava rapsi nii-öelda hinna pealt oli see pressimismarginaal seal nagu väga okei olemas, et sellepärast, et õli ja kooki hinnad läksid kiiremini ülesse, siis täna pigem hakkab tunduma see, et rapsi nii-öelda see hinnatõusu kiirus on nagu mööda läinud sellest koogist ja õlist, et täna raps läheb küll järjest üles, aga enam seda nii-öelda matemaatikat seal nagu vahepeal ei ole, et võib-olla see ongi sõike nagu, võib-olla natuke tundub, et sõike võib-olla äkki sõike viimane kiirendus. Ja kuigi noh, pressimismarginaal ei pea ilmtingimata olema kogu aeg positiivne, et kui turu olukord on halb, et noh, siis võib ta olla ka tegelikult täitsa mõnda aega negatiivne, aga et noh, eks seda jah, on seal on neid muutujaid on palju, et noh, antud hetkel on, vaata, kui sa võtad nagu tarne ahela, põllumees, töötleja, teine töötleja, jaekaubandus, et põllumehe juures on väga kõva marginaal rapsil,
töötleja juures, esimene töötleja, kes sellest õli teeb, on ka hea marginaal ja siis on lõpuks on sellel tarbijal on nagu nii-öelda see väga kallis, kes selle peab ära tarbima. Aga et no, ma arvaks samamoodi, et seal vaatame, mis on praegu, kuna seemne puudus on nii suur, et siis sul on ja sellepärast ongi siin, vaat rapsi puhul vastab see küll tõele, et nagu septembri ja oktoobri raps on väga kallis, sest et sul on vaja kusagilt see seeme saada, et mitte tootmis seisata. Ja seal ongi teisel käel on tootmise seiskamine ja see kulu, et noh, mulle nagu tundub isegi loogiline, miks see marginaal sealt töötlemisest välja võiks minna. Eks seal mingi loogika on olemas, aga jah, see, et seda seemet puudu on, ütleme, see on veel endiselt nii-öelda päevakorral ja see nii-öelda selgus, ma ütleks selle rapsi koha pealt võib-olla tuleb äkki Euroopa osas siis, kui Austraalia lõpuks nii-öelda enda laev hakkab teele saatma ja müüma, et siis on nagu näha, et kus suunas see nagu liikuma hakkab, et kas see tuleb siia poole või see läheb kuhugi Aasia poole, et ma arvan, see on see nii-öelda rapsi puhul nagu võtmekoht, et aga mida nagu jälgida, et aga sinna on meil veel mõned kuud minna enne kui see nagu juhtuma hakkab. Ja siis ma hüppaksin korra kiiresti üle laevatuse teema, sest me oleme sellest siin juba rääkinud aasta aega, kuidas laevatus on kallis, aga kallid kuulajad, see laevatus läheb lihtsalt järjest kallimaks, et see on täiesti uskumatu, mis toimub laevatuse turul täna. Ja noh, tegelikult toimub kõikidel laevatuse turgudel, et konteinerid on ju noh, veel rohkem kosmoses, aga kui me võtame oma vilja laevatuse, et lihtsalt näha, et anda aru saama, et kuidas see mõjutab nagu vilja hinda, siis kui me võtame hea näite, et me just arutasime siin 8000 tonni laeva teha Eestist Iirimaale, et siis ma mäletan selgelt, kuidas kaks aastat tagasi me fiksasime sellise laeva 14 euroga tonn, siis täna mul eile või üleile anti mulle hind 37 eurot tonn selle laeva eest. Ja täna hommikul tulid mul laevatuse kolleegid, ütlesid, et Indrek, et vaata, et sa enam seda 37 pakku, sest me enam ei julge seda hinda anda, et laevatus rallib kuskile täiesti tunnatusse kohta, aga see mõjutab väga halvasti nii tarbijaid kui müüjaid. Ja et noh, tegelikult jälle mõelge, kui palju võiks olla, kui laevatus oleks 20 eurot odavam, siis saaks müüjale 10 eurot rohkem maksta ja tarbija saaks ka veel 10 eurot säästa. Et see hampsab lihtsalt jah, väga suure tüki sellest vilja hinnast praegu ja tundub, et suund on ainult üks, et ainult ülesse. Jah, eks see laevatus on olnud siin meil nagu piinuks silmas müükide tegemisel nagu juba pikka aega, aga vaata, eks lõpuks mingit hakatakse seda viljaga siis nii-öelda vähem laevatama, et kui sul on laevatus on niivõrd nii-öelda kirves, siis ütleme nii, et siis pigem mingi hetk vaadatakse seda, et mida ma ostan sellest söödanisust, mis kuskil ongi võib-olla odav, aga ma saan siit enda lähedalt pigem võtan oma sööda sisse siis toidunisu, mis lõppinnana tuleb siis parema hinnaga kättes, kui seda odavad söödanisu osta ja laevatada ja laevatus selle nii hirm kalliks nii-öelda teeb, et ma arvan, pigem mängitakse natuke neid nii-öelda tarbimisi ringi ja mis siis seda laevatust nii-öelda ära võtab. Ja me oleme ausalt öeldes lähedal sellisele huvitavale kohale, kus me pole kunagi olnud, et Eestis Saksamaale on varsti odavam minna autoga kui laevaga, et sinna vilja müüa. See on uudis, hea uudis meie autovedajatele. Tõesti, et tagasi koormad põelge välja. Aga, ja siis Timo, eelmine saade ütlesid sina küll ühed prohvetlikud sõnad, et põllumehed mõelge sisendite peale. Et no, mis on siin nädala ajaga juhtunud, on meil nädala või me vabandust mitte nädalaga, vaid üle kahe nädala. Et meil on siin vahepeal tekkinud suur pealkiri elektrihind ja no, elektrihind ei ole kallis mitte Eestis, vaid on terves Euroopas kallis. Ja elektrihind on jõudnud nüüd sellisesse kohta, kus on täiesti arvestatav osa Euroopa Liidu väetise tootjatest on sunnitud oma tootmise seiskama, sest nad ei suuda nii kalli elektrihinnaga väetist toota. Ja sellega see võib tekitada meile täiesti sellise väetise puuduse või väetise nagu koha hetke, kus väetist on raske saada, et ma küll praegu tõesti soovitaksin kõigil proovida veel kui vähegi normaalse hinnaga saab, siis proovida järgmise aasta sisendeid juba lukku panna eeskätt väetisega. Et siin on tulemas väga kalli energiainnaga noh, ütleks aasta või aasta meil ees. Ja seetõttu ma arvaks, et noh, täna on meil kõrged müügihinnad, et siis proovida ja sisendinnad lukku panna ja võib-olla isegi midagi USA-gist veel müüa, et see nagu risk ära maandada.
Tegelikult täna võib-olla Eesti põllumehe jaoks ongi kõige suurem küsimus, et mitte nii see 21 saak, et pigem, et mida juba teha 2022 saagiga, et kas müüa, mida müüa, kui palju müüa, sest... Ja kas osta ja mida osta täna? Täpselt, sest olgem ausad, et see Matif on kosmos nii-öelda kõrge selle aja kohta. Okei, okay, praegune Matif on kõrgemal, aga enne uut saaki nii pikka aega, septembris järgmise aasta saaki, Matif üle 220 ei ole olnud kunagi. Ja samal ajal, mis on nagu natuke paha, on see, et see sama väetis hind, mis sinna juurde täna käib. Et noh, tegelikult see killib kõik selle nii-öelda matemaatika ära. Nüüd ongi küsimus, Indrek, sulle sina. Äkki oskad öelda, kumb uues saagis rohkem veel üles läheb, kas väetis või vili? No mina usalt öeldes ma arvaksin, et ma ei taha nagu sellist ümmargust juttu ajada, aga me oleme nagu väga ohtlikul pinnasel viljahindadega selles mõttes, et me oleme nüüd, minu meelest me oleme sellisel kohal, kus mina arvaks, et 220 ongi uus baas. Ja mitte ainult nüüd on, et meie baashind on tõusnud kõrgeks, aga ma arvaks, et teisest küljest on meil väga kiiresti eskaleerunud ilmariskid. Ja noh, ma ei tea, nüüd ma saan aru, et võibolla on natukene vara hakata mingeid nii-öelda Itaalia või Lõuna-Saksamaa nisusorte külvama, et mis kõrge temperatuure paremini vastu võtavad. Aga no põllumehed, kes te meid kuulate, no, paljud teist on olnud mitukümmend aastat selles äris ja no vaadak ise, mis on järsku viimase 5 aastaga meil suviti toimub. Et no see kuidagi väga kiiresti on sagenenud, et no ühel hetkel sa hakkad küsima endalt, et kas see tõesti ongi kokku sattumus, et mul on jälle veel kuu aega 30 kraadi, et suvel. Ja no selliste asjade jaoks tuleb valmis olla ja see ei ole mitte ainult Eesti risk, vaid see on terve põhja poolkera risk. Et noh, ma ütleksin, et seda, et kui nüüd, noh, ma tõesti, kui sa siin mingi aeg võid öelda, et ma välistan 400 eurosed vilja hinnad, et no mina küll enam ei julge mitte midagi välistada, aga noh, selleks peab juhtuma midagi halvasti. Et kui me ütleme nii, et me oleme alustanud, uus saak on nüüd uus maraton, me oleme esimese kilomeetri sellest maratonist ära jooksnud ja meil on siiamaani on okei, on ju, et noh, suur osa küll talikülvist on tehtud, Euroopa on talikülvi lõpetanud, Baltikum on lõpetamas. Meil küll läheb natuke liiga aeglaselt, ma tean, aga et esimene kilomeeter on väga okei, et meil on ka täiesti võimalik rekord saaks saada, aga lihtsalt need ilmaprobleemid on hakanud kimbutama liiga tihti ja liiga paljusid piirkondi ja samal ajal tarbimine muudkui kasvab, et noh, ma oleks nagu ettevaatlik, et midagi tuleb 220-ga müüa, aga siis järgmine hetk on võibolla vaja oodata jaanuari alguses, et midagi müüa ja vaadata, mis siis on. Ma küsiks Indrek siis nagu niipidi, et kui meil praat on see Matif 250, paneme veel need hinnapreemiad sinna juurde, mis on väga kõrged ja me oleme olnud siin juba mitu kuud selle linnatasemel. Uus saak on ka väga kõrge, et ja laevatus veel sinna juurde, see ei näe ka nagu odavamaks minevat, et siis, et mis arvad, kaua see maailm nagu suudab nagu sükkist viljahinda maksta? No see on nüüd $1 miljoni küsimus, et seda noh, me ei ole kumbki vist nii kõvad majandusprofessorid, et me suudame nagu detailideni selle läbi ammustada, et aga noh, vaata, globaalne inflatsioon käib täistuuridel. Kõikides riikides inflatsioon läheb praegu ülesse ja see tähendab ka palkade kasvu. Ehk siis ühel hetkel, noh, mitte nüüd päris ei saa öelda, et tuleb eurole 0 taha kirjutada, aga kõik asjad hinnad lähevad üles ja see ongi uus normaalsus. Et ma arvan, et Eestis samamoodi toimub kiire palgakasv ja noh, nüüd on... Ja kindlasti on nüüd, kui sa võtad nüüd nii-öelda kõige tagurlikumad kohad maailmas, kus majandus on kõige kehvem ja endal vilja pole, siis need on need, kellele see hakkab kõige rohkem haiget tegema. Nemad on suured tarbijad. No jah, et no, ei ole ju päris nii, et kui Matif tõuseb 50%, et siis sealiha tõuseb 50%, et sealiha tõuseb võibolla ainult 7% selle peale, aga et noh, ta loomulikult on puhver vahepeal. Ma arvaks, et seal alguses, noh, eks see on nagu rohkem sükkane globaalse distributsiooni teema, et võibolla suureneb meie öelda järgmine aasta erinevate toiduabiprogrammide hulk ka, ma ei oska seda öelda. Et seda on tõesti raske ennustada, et kuidas see mõjutab tarbimist ja üldse sellist migratsiooni ja kõike asju, et see on nagu suur küsimus siin ümber. Noh, ma vaatan, meie piirkonnas, ma arvan, see toidu hinnatõus võibolla ei mõjuta nii väga seda nii-öelda toitumisharjumust või siis mida sa nagu sööd, et lihtsalt noh, maksadki siis natuke rohkem ja palgad ka kõik järgi tulevad, aga
aga kui sa võtad nagu need riigid, kus sul pool sisse tulekust või rohkem lähebki nii-öelda toidule ja siis sul see läheb nii-öelda ikkagi niivõrd palju kallimaks, et sa pead selle poole asemel 80% nii-öelda hakkama toidule kulutama, et vaata ja neid piirkond on maailmas ikkagi päris nagu palju, et kus siis tuleb hakata nii-öelda toitumisharjumusi nii-öelda ümber vaatama tänu selle kõrge linnatõusul, et see on see koht, mis ma kardan, et võib hakata üks hetk, et need rändekriisid ja muud asjad, et täna nagu minu jaoks nagu kõige hirmutavam ongi see, et need riigid kaua nad suudavad siukest hinda maksta. No, seda me nüüd näeme, et no, me vist mõlemad arvame, et me ei peaks mitte ühtegi pidi alla 200 euro see aasta Matifiga minema. Ei, kindlasti, kindlasti meil tuleb rekord kõrge vilja nisu hinnaga hooaeg. Et see on, ma arvan, 100, noh, mitte kas nüüd väga kõrge, noh, praktiliselt kindel on see asi. Ja noh, siis me näeme, et mis see mõju on hiljem, et eks seda on hiljem võimalik analüüsida ja sellest saab lugeda ja meist targemad inimesed neid analüüse ka teevad. Et seda on huvitav näha ja seda on näha ka see, et kuidas mõjutabki siis riikide import. Et kui sa vaatad, et mingit Burundid ja Ugandad on ju, et kuidas nende import siis selle aastal kujuneb võrreldes eelmise aastaga, et see on ka omaette indikaator. Täpselt. Et eks siin ongi nüüd see koristus on nii-öelda möödas, et nüüd ongi sõike aeg, kus sa peale natuke ringi vaadata ja mõned head seminarid ära kuulata, et äkki kuuleme mõnda tarka meest rääkimis kuskil. Ja. Aga mis saime jälle ringi peale? Ma arvan, ring on jälle nii-öelda peale tehtud. On sõike laevatamisooaeg vaikselt käimas, sest ega vilja palju ei ole ja ega siin mingisugused väga, väga põrutavad uudised võib-olla pärast polegi. Ja, et kui kallid põllumehed, pange siis praegu 20% 220-ga kinni uut saaki ja siis 1. jaanuar pange veel 20% 270-ga kinni ja aprillis 320-ga veel 20%, et see oleks hea graafik, kuidas fiksata. Selge. Hea nõu on kõigil. Hea. Okei, aga mina tänan. Suured tänud kuulamast ja järgmise korrani.